channel, and for today we are here at Lake Leonard in New Leyte, Mahako, Davao de Oro. So we're enjoying the nature and what it has to offer, like the fresh water, fresh air, and yes, it's definitely fresh water because it's lake, right? So let's go na, guys. Na 100 na, ma'am. 100 ang isa ka oras? Oo. Yeah, ikaw mo sa ina kasama mo sakay-sakay ka. Ayun sa kayo. Doha kung magpa-drive mo, doha ra mo sakay. So guys, we are here in Lake Leonard and we are trying there. What's like tawag niya? This is gakit, right? Gakit ni? Gakit. This is what you called. This is what they call gakit sa mga mao niya mo ang pero man mang chinila sa Martinil. Alright, so muna ni siya guys. Ready? Are you ready, Joy? Yes. Ikaw, this is our driver. Ala, nilarga na mi. Napay tali iya, tay sa iya tanggali sa tali. Ala, nilarga na ta. Pusa nang imo. Alright, okay, here we go. Okay, nag-enjoy ka lang. Alalain siya no kay kanang mura ra gud ni siya kayak. Okay, so here's the Lake Leonard. Okay. Joy, okay ra ka diha, Joy. So, nanggahi ka? Asa man ni nagatubang ako ang kamera? Asa? Asa man ni nagatubang atong kamera? Ayaw, eh. Ayaw, enjoy. Asa mga na, Joy? Kumusta, Joy? So guys, nami diri karon sa tunga. I will show you the view, okay? Mo pa'y mag-drive po niya. Ay! Ay! Ala, si Lurien ba kay mga dalawan mo na is Lurien, oy? Okay lang, kada lang. Kadugay daw siya ituyok. Isa ka oras ang 100? Isa ka oras ang 100. Ay, napagod. Asa mo napagod dito sa ano? This is 100 pesos and this is for 1 hour. House na bugsay. Reverse. Hindi na may kaliko. Wala man yan siya nabasa. Nagilis. So, ang water guys, paingon dito. So, no matter how we try bugsaying, dito jud mi ang panulong. So, Yati na. okay, dragon boat.
How are you enjoying the dragon boat? Woohoo! Woohoo! Atras. Okay. Ay, salamat. Landong na siya. Ayan. Alright, so this is the another part of the lake. Here you go. Lake Leonard is located in New Leyte, Maco, Davao de Oro, or for some they call it Maco Compostela Valley. Thanks for watching and see you for my next videos. Don't forget to like and subscribe. Bye. See ya.